Siampi Laibu a lian 11na maw? Ganhing a siang le a nin. Topa in Moses le Aaron tungah, Israel mite kiangah hih bangin gen un. Hihte pen leitunga om ganhing khempeuh lak panin na nek theih ding uh a nungta ganhing ahi hi. Ganhingte lak panin a khecin a ka eknel a hai peuhmah na ne thei ding uh hi. Ahi zongin eknel haite lak pan hitaleh, khecin kate lak pan hitaleh, note in na nek theih loh dingte uh, kalauh in eknel a hai hangin a khecin ka lo ahih ciangin note adingin a nin ahi hi. Sakik ganhing in eknel a hai hangin a khecin ka lo ahih ciangin note adingin a nin ahi hi. Bilpi in eknel a hai hangin a khecin ka lo ahih ciangin note adingin a nin ahi hi. Vok pen khecin ka ahih hangin eknel hai lo ahih ciangin note adingin a nin ahi hi. Note in tuate sa na ne kei ding uh a, a sisate zong na lawng kei ding uh hi. Tuate pen note adingin a nin ahi hi. Tui sunga omte sung panin nek theih dingte, tuipi sung hitaleh, gun sung hitaleh, tui sunga a om phelelip a neite peuhmah na ne thei ding uh hi. A om phelelip a neite peuhmah na ne thei ding uh hi. Ahi hangin tuipi sung gun sunga om phelelip a nei lo, tui sunga a hontan ganhingte le tui sunga a nungta ganhingte pen note note adingin a kihhuai ahi hi. Tuate pen note adingin a kihhuai hi ding hi. Note in tuate sa na ne kei ding uh a, a sisate zong na kih ding uh hi. Tui sunga a omte sung panin phelelip a nei lo peuhmah note adingin a kihhuai ahi hi. Vasate lak panin note in na kih ding uh a kine lo ding a kihhuaite, muvanlai, mupi, luimu, mumeika, musan nam khempeuh, vak nam khempeuh, vasa kalauh, pengpelep, vatawt, musi nam khempeuh, keising, tuimu, gun vakang, gam vatawt, tui vatawt, musane, gun vapi, gun va zo nei nam khempeuh, huihtun le bak ahi hi. Kheli tawh a pai kha a nei ganhing khempeuhte note adingin kihhuai, a kihhuai ahi hi. Ahi zongin kheli tawh a pai kha a nei ganhingte khempeuh lak panin leitung ah a tuan nadingun a khepek uh tawh kizom ngaltak tawn a neite na ne thei ding uh hi. Tuate lak panin na nek theih dingte uh, kauphe kitom nam khempeuh, kauphe zawl nam khempeuh, khuangbai nam khempeuh le kauphe kisau nam khempeuh ahi hi. Ahi hangin kheli nei-in kha a nei ganhing dangte khempeuh note adingin a kihhuai ahi hi. Hihte tawh note a nin na suak ding uh hi. A sisa a lawng peuhmahte a nitak mateng a nin hi ding a, a sisa themkhat a pua peuhmah in a puan sawpin a nitak mateng a nin hi ding hi. A khecin a ka ahih hangin eknel a hai lo ganhing peuhmah note adingin a nin ahi hi. Tuate a lawng peuhmah a nin hi ding hi. Kheli tawh a pai ganhingte khempeuh lak panin amau khebom tawh a paite khempeuh note adingin a nin ahi hi. Tuate a sisa a lawng kha peuhmahte a nitak dong a nin hi ding a, a sisa a puapa in a puan sawpin a nitak mateng a nin hi ding hi. Tuate note adingin a nin ahi hi. Leitungah a vak kawikawi a pai thei ganhingte lak panin note adingin a ninte, savok phual zusa, innhikpi nam khempeuh, tawlbawkpi, tangteu le sehnel gam thankik ahi hi. A hontat ganhing khempeuhte lak panin hihte pen note adingin a nin ahi hi. Tuate a sisa a lawng peuhmah a nitak mateng a nin hi ding hi. Tuate a sisa khat peuhpeuh a tukna nate, sing nazat, puan savun ippi le na khat peuhpeuh in a kizang beel khat peuhpeuh hi taleh a nin hi ding hi. Tuate pen tui sungah kidia ding a, a nitak mateng a nin hi ding hi. Tua khit ciangin a siang hi ding hi. Tuate khat peuhpeuh lei beel khat peuhpeuh sungah a kiat leh tua sunga om khempeuh a nin hi ding a, note in tua beel na sukham ding uh hi. Tua lei beel sungah a om a kine thei ding an tungah tua bang tui a tuk leh a nin hi ding hi. Tua bang beel sunga a om dawn thei ding peuhmah a nin hi ding hi. Tua bang a sisa them khat a tukna peuhmah a nin hi ding hi. Meibung hi taleh, beelpei hi taleh, kisuzan ding hi. Tuate a nin hi a, note a dingin a kihhuai ahi hi. Ahi zongin tuinak le tuibem ahih leh a siang hi ding a, ahi hangin a sisate a lawng peuhmah a nin hi ding hi. A kivawh ding khaici tungah tua a sisate them khat a tuk leh tua khaici a siang hi ding hi. Ahi hangin khaici tui kidiah a, tua a sisate them khat tua khaici tungah a tuk leh note a dingin tua khaici a nin ahi hi. Note nek theih ding ganhing khat peuhmah a sih leh a sisa a lawngpa pen a nitak mateng a nin hi ding a, a sisa a nepa in amah puante sawpin a nitak mateng a nin hi ding hi. A sisa a puapa in zong amah puante sawpin a nitak mateng a nin hi ding hi. Leitungah a hontat ganhing peuhmah a kihhuai hi a, tuate kine lo ding hi. A awngtal peuhmah le khe li a a pai peuhmah, ahih kei leh khe tampi a nei leitungah a pai a hontat ganhing khempeuh note in na ne kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh tuate pen a kihhuai ahi hi. A hontat ganhing khat peuhpeuh tawh nomau mah a kihhuai-in na kibawl tawm kei ding uh a, tuate tawh nomau na kininsak tawm kei ding uh hi. Na kinitsak tawm uh leh a nin na suak ding uh hi. Kei pen Topa na Pasian uh ka hi hi. Tua ahih ciangin note ki-ap unla, kei siangtho ka hih manin note zong siangtho un. Leitungah a bokvak a hontat ganhing khat peuhpeuh tawh note na kininsak tawm kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note Pasian ahi dingin Egypt gam panin note a hong paikhiatpihpa pen keimah Topa ka hi hi. Tua ahih ciangin kei siangtho ka hih manin note na siangtho ding uh hi, a ci hi. Hih pen a nin le a siang a nungta ganhing nek theih ding le nek theih lo ding khen nadingin ganhing le vasa, tui sunga a pai a nungta ganhing khempeuh le leitungah a hontat ganhing khempeuh tawh kisai-in ngeina ahi hi. Nausuak nupite siansuahna. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in: Nupi khat gai in ta pasal a neih leh ni sagih sung tua nu a nin hi ding a, a nin neih hun a mah bangin amah a nin hi ding hi. A ni giat ni-in a naungek vun dawn ki-at ding hi. Tua ciangin nupi in ama siluanna hangin a sian nadingin ni 30 le ni thum sung om lai ding hi. Amah in kisiansuahna ni a cin mateng a siangthona khat peuhpeuh lawng loin biakbuk sungah zong tum lo ding hi. Ahi hangin amah in ta numei a neih leh ama nin neih hun a mah bangin nipi kal nih sung a nin hi ding hi. Ama siluanna hangin a sian nadingin ni 60 le ni guk sung om lai ding hi. Amah a kisiansuahna hun a cin ciangin tapa ading hitaleh, tanu ading hitaleh, amah in kikhopna buk kong a siampipa kiangah meihal biak nadingin kum 1 a pha tuuno khat le khialhna hanga biak nadingin kawlvakhu no khat ahi a, vakhu khat ahi zongin pia ding a, siampipa in Topa mai-ah pia-in ama ading kilemna bawlsak ding hi. Tua ciangin ama siluanna panin tua nu a siang hi ding hi. Hih pen ta pasal hitaleh, ta numei hitaleh, a neinu adingin ngeina ahi hi. Tua nu in tuuno a piak zawh kei leh vakhu nih ahi a, kawl vakhu no nih ahi zongin paipih dinga khat pen meihal biak nading, a dang khat pen khelhna hanga biak nading ahi hi. Siampipa in ama adingin kilemna bawlsak dinga tua nu a siang hi ding hi, a ci hi. Phaknatna tawh kisai ngeinate. Topa in Moses le Aaron kiangah, mi khat in ama pumpi vantungah, oh, sorry, mi khat in ama pumpi vun tungah a bawk ahi a, meima ahi a, a mel tuam pian ahi zongin a nei a, tua pen ama pumpi vun tungah phaknatna a suah leh, tua pa pen siampipa kiang ahi a, ama tapa siampi khat peuhpeuh kiangah ahi zongin kipaipih ding hi. Siampipa in ama pumpi vun tunga natna mun vel ding hi. A natna munah a om a multe kiangah ama vun sangin a natna thuk tum zaw in a kimuh leh tua pen a kimuh leh tua pen phaknatna hi a, siampipa in a vel khit ciangin amah a nin hi ci-in gen ding hi. Ahi hangin ama pumpi vun sungah a natna mun kang napi-in a vun sangin a thuk lo zaw bangin omin, tua sungah a multe kang loin a om leh siampipa in ni sagih sung cina pa khumcip ding hi. Siampipa in a ni sagih ni-in ama vel dinga, a natna noptuamin a natna in a vun sung lawh lo hi ci-in a muh leh siampipa in ni sagih sung mah khumcip lai ding hi. Siampipa in a ni sagih ni-in amah vel kik dinga, a natna mun mualin a vun sung a lawh kei leh siang hi ci-in siampipa in gen ding hi. Tua pen meima mawkmawk hi lel a, amah in a puante sawpin a siang hi ding hi. Ahi hangin amah a sian nadingin siampipa kiangah a kilah khit ciangin a meima in a vun sung a lawh leh siampipa mai-ah kilak kik ding hi. Siampipa in vel dinga, a meima in a vun sung a lawh leh phaknatna hi a, siampipa in amah a nin hi ci-in gen ding hi. Mi khat in meima a neih ciangin siampipa kiangah kipaipih ding hi. Siampipa in vel dinga, a vun sungah a bawk kang omin, tua in a multe kangsakin a bawk sungah mathak a om leh tua pen ama pumpi vun sungah a om lui saphak natna hi a, siampipa in amah a nin hi ci-in gen ding hi. Amah a nin ahih manin khumcip lo ding hi. Siampipa muh theihna ciangah tua natna in a vun phukhamin tua natna a veipa vun khempeuh a lutang panin a khe dongin a lawh khit leh siampipa in vel dinga, a natna in a pumpi khempeuh a lawh khit leh siampipa in tua natna tawh kisai-in amah siang hi ci-in gen ding hi. A pumpi in kang khin ahih manin amah siang ahi hi. Ahi hangin ama tunga mathak a kilat ciangin amah a nin hi ding hi. Siampipa in a mathak velin amah a nin hi ci-in gen ding hi. Bang hang hiam cih leh a mathak pen phak natna ahih manin a nin ahi hi. Ahi hangin a mathak pen kikhel kikin a kang a suah leh siampipa kiangah pai dinga, siampipa in amah velin a natna pen a kang a suah leh siampipa in natna a veipa siang hi ci-in gen ding hi. Amah a siang hi ding hi. Gen dinga amah a siang hi ding hi. Mi khatpeuh pumpi vun sungah a damsa meima tum khat om a, a meima tum munah a bawk Meima tum munah a bawk kang ahi a, a san kang mun ahi zongin a om leh siampipa kiangah kilak ding hi. Siampipa in vel dinga, tua pen a vun sangin thuk zaw in a multe a kang a suah leh siampipa in amah nin hi ci-in gen ding hi. Tua pen phak natna hi a, meima tum sung tawnin hong phukhia ahi hi. Ahi hangin siampipa in velin tua tunga a multe kang loin a vun sangin a thuk zawk kei a, mualin a om leh siampipa in ni sagih sung khumcip ding hi. Tua in a vun sung a lawh leh phak natna hi a, siampipa in amah nin hi ci-in gen ding hi. Ahi hangin a natna mun pen Mun khat bekah omin a kilawh kei leh meima tum pawn hi a, semipa in amah a siang hi ci-in gen ding hi. Tua hi kei leh pumpi in a vun tungah meikang ma khat nei-in tua meikang ma a thak mun pen a san kang ahi a, a kang ahi zongin hong suah leh siampipa in vel ding hi. Tua mun a om a multe kangin a vun sangin a natna a thuk zawk leh tua pen phak natna ahi hi. Tua pen meikang ma tawnin hong phukhia hi a, phak natna ahi manin siampipa in amah a nin hi ci-in gen ding hi. Ahi hangin siampipa in velin tua mun a multe kang loin a vun sangin a thuk zawk kei a, mualin a om leh siampipa in ni sagih sung khumcip ding hi. Siampipa in a ni sagih ni-in amah vel ding hi. Tua in a vun sung a lawh leh phak natna hi a, siampipa in amah nin hi ci-in gen ding hi. Ahi hangin a natna mun pen mun khat bekah omin a vun sung lawh loin mualin a om leh tua pen meikang ma pan a bawk hi a, meikang ma pawn ahi manin siampipa in amah siang hi ci-in gen ding hi. Numei ahi a, pasal ahi zongin a lutang tung ahi kei leh a kha ah meima khatpeuh a neih ciangin siampipa in tua natna vel ding hi. Tua natna pen a vun sangin thuk zaw in a kimu a, a sunga a multe engin a mal a neu leh siampipa in amah a nin hi ci-in gen ding hi. Tua pen cithak ahi in luphak ahi kei leh khaphak natna ahi hi. Siampipa in cithak natna velin a vun sangin thuk zaw lo bangin kimu in tua sungah mulvom a om kei leh siampipa in ni sagih sung cithak natna tawh tua pa khumcip ding a, a ni sagih ni-in siampipa in a natna vel ding hi. A cithak kilawh loin a sungah mul eng om loin cithak pen a vun sangin thuk zaw loin a kimuh leh amah le amah a mul kikiat ding a, ahi hangin a cithak san kiat lo ding hi. Siampipa in a dang ni sagih sung mah cithak natna tawh tua pa khum ding hi. A ni sagih ni-in siampipa in a cithak vel ding a, a cithak in a vun sung lawh loin a vun sangin a thuk lo zaw in a kimuh leh siampipa in amah a siang hi ci-in gen ding hi. Amah in ama puante sawp ding a, a siang hi ding hi. Ahi hangin amah a kisiansak khit ciangin a cithak in a vun sung a lawh leh siampipa in vel ding a, a cithak in a vun sung a lawh takpi leh siampipa in mul eng a zon ding kisam lo hi. Amah a nin ahi hi. Ahi hangin ama mit ah cithak noptuam zo hi ci-in mu a, a sungah mulvom po in a cithak a dam leh amah a siang hi a, siampipa in amah a siang hi ci-in gen ding hi. Numei ahi a, pasal ahi zongin pumpi vun tungah a mel tuam pian a kang mun a neih leh siampipa in vel ding a, a pumpi vun tunga om a tuam pian munte pen a kang milmial ahih leh tua pen vun a phukham meima hi a, amah a siang hi ding hi. Mi khat a sam pulh a, a lu a tolh hangin amah a siang ahi hi. Mi khat a taltang le a pang panin a sam le a mul a pulh le amah a talkolh hi lel a, amah a siang ahi hi. Ahi hangin a lutol tung hi ta leh, a talkolh tung hi ta leh, a san kang meima a om leh tua pen a lutol tung ahi kei leh a talkolh tunga a suak khia phak natna ahi hi. Tua ciangin siampipa in amah vel ding a, a bawk natna pen a lutol tung hi ta leh, a talkolh tung hi ta leh, a pumpi vun tung a phak om tawh kibangin a san kang ahih leh amah pen mi phak hi a, a nin ahih manin siampipa in amah a nin hi ci-in a gen kul hi. A lutang tungah amah natna a om ahi hi. Tua natna a nei miphakpa in puan kekte silhin a sam phiahsak ding a, amah in a muk humin nin, nin ci-in kiko ding hi. Amah in a natna a neih laiteng a nin hi ding hi. Amah a nin ahih manin ciahphual pualam mun khat ah amah guak teng ding hi. Samul puan hi ta leh, saihadial puan hi ta leh, puan khat peuhpeuh tungah phak natna a om ciang, tua saihadial puan, samul puante a tung le a pheite tung hi ta leh, savun le savun tawh a kibawlna khat peuhpeuh tungah a om ciangin, Tua natna pen a hing melin ahi a, a san melin ahi zongin puan tungah a kilat ciang, puan a tunga phei tung hitaleh savun le savun tawh a kibawlna khat peuhpeuh tungah a om ciangin tua pen phak natna hi a, siampipa kiangah kilak ding hi. Siampipa in a natna vel dinga, tua natna a banna na pen ni 7 sung koihcip ding hi. Tua ciangin amah in a ni 7 ni-in a natna vel kik ding hi. A natna pen puan tungah kizelin puan a tunga phei ah hitaleh savun le savun a kizatna khat peuhpeuh tungah a om leh tua natna pen a lauhuai phak natna hi a, a nina hi hi. Amah in a puan hal ding hi. Tua natna pen puan a tunga Amah in a puan hal ding hi. Tua natna pen puan a tunga phei ah hitaleh samul puan, saihadial puan hitaleh savun tawh a kibawlna khat peuhpeuh tungah a om leh hal ding hi. Bang hang hiam cihleh tua pen a lauhuai phak natna ahih manin mei sungah kihal ding hi. Siampipa in velin a natna pen puan tung a tunga phei ah hitaleh savun tawh a kibawl na khat peuhpeuh tunga a kizelh kei leh siampipa in tua natna a banna pen amaute in a sawp ding uh thu pia dinga, amah in a dang ni 7 sung mah tua na koihcip ding hi. Siampipa in tua natna a banna pen a kisawp khit ciangin vel ding hi. Tua natna a banna mun a mel a kikhel kei leh a natna a kizelh lo hangin tua pen a nin mah ahi hi. Tua natna pen a sung lamah ahi a, a pual lamah ahi zongin a ban leh mei sungah tua puan na hal ding uh hi. Ahi hangin siampipa in vela a kisawp khit ciangin a meima a molh leh amah in a puan tung pan hitaleh savun tung pan hitaleh a puan a tunga phei tung pan hitaleh natna a banna mun balkhia ding hi. Tua ciangin a puan tung hitaleh puan a tunga phei tung hitaleh savun tawh a kibawlna khat peuhpeuh tungah a kilat kik leh tua natna a kizel ahih manin natna a banna pen mei tawh na hal ding uh hi. Ahi hangin a puan hitaleh puan a tunga phei hitaleh savun tawh a kibawlna khat peuhpeuh a kisawp khit ciangin tua natna a paikhiatna na pen a nih veina kisawp kikin a siang hi ding hi, a ci hi. Hih pen samul puan hitaleh saihadial puan hitaleh puan a tung hitaleh a phei hitaleh savun tawh a kibawl na khat peuhpeuh tunga a om phak natna tawh kisai-in siang hiam nin hiam ci-in khen nading ahi hi. A lian 14na. Topa in Moses kiangah, hih pen ama a kisiansak ni-in miphakpa zuih ding ngeina hi ding hi. Siampipa kiangah amah kipaipih dinga giahphual pualamah siampipa paikhia in vel ding hi. Tua ciangin a phak natna pen a phakpa tung pan a dam le a kisiangsak ding mipa adingin a hing vasa siang nih le tamtak sing le a ausan puan le puknah a la dingin siampipa in amaute sawl ding hi. Amaute in leibel khat sungah kikoih tui luang tungah a vasa khat a gawh ding uh siampipa in thu pia ding hi. Amah in a hing lai vasa pen tamtak sing le a ausan puan le puknah tawh lakhawmin tuate le a hing lai vasa pen tui luang tunga kithat vasa si sungah diah ding hi. Amah in phak natna panin a kisiangsak ding pa tungah sagih vei thleh dinga, tua ciangin amah siang hi ci-in gen dinga, a hing vasa pen gamlakah khah ding hi. A kisiangsak ding mipa in a puante sawpin a mul khempeuh metkhia in tui sungah amah mah kisilin amah a siang hi ding hi. Tua khit ciangin amah giahphual ah hong ciah dinga, ahi hangin ama puanbuk pualamah ni 7 sung om ding hi. A ni 7 ni-in amah in a sam, a khamul le a mitkhu mul le a pum tungah a om a mul khempeuh metkhia ding hi. Tua ciangin amah in a puante sawpin tui sungah a pumpi silin amah a siang hi ding hi. A ni giat ni-in amah in a sit bang lo tuuno a pa nih le a sit bang lo kum 1 a pha tuuno a nu khat le an tawh biakna ahi sathau tawh an nel lawh thum le sathau bingta khat la ding hi. Amah a siangsak ding siampipa in a kisiangsak ding mipa le hihnate kikhopna buk kong konga Topa mai-ah paipih ding hi. Siampipa in tuuno a pa khat la-in sathau bingta khat tawh mawhna hangah biakna in pia-in vei-a biakna in Topa mai-ah tuate vei ding hi. Amaute in khialhna hangah biakna le meihal biakna siangtho mun sunga a gawhna mun uh ah amah in tuuno go ding hi. Bang hang hiam cih leh a mawhna hangah biakna pen khialhna hangah biakna mah bangin siampipa a hi a, tua pen a siangtho pen ahi hi. Siampipa in mawhna hangah biakna si tawm khat la-in tua si pen a kisiangthosak ding mipa a taklam biltep, a taklam khutpi le a taklam khepi nu ding hi. Tua ciangin sathau bingta panin kim khat la-in amah mah veilam khut sungah sungin a veilam khut sungah om sathau sungah a taklam khutme diahin a khutme tawh a sathau kim khatte Topa mai-ah sagih vei theh ding hi. Ama khut sungah a om lai sathau kim khatte pen siampipa in a kisiangthosak ding mipa a taklam biltep, a taklam khutpi le a taklam khepi nuhin mawhna hangah biakna si tungah koih ding hi. Siampipa in a khut sunga sathau om laiteng a kisiangthosak ding mipa lu nilh ding hi. Tua ciangin siampipa in ama adingin Topa mai-ah kilemna bawlsak ding hi. A nitna panin a kisiangthosak ding mipa ding kilemna bawl nadingin siampipa in a khelhna hanga biakna pia dinga, tua khit ciangin amah in meihal biakna go dinga, meihal biakna le an tawh biaknate biakna tau tungah pia ding hi. Tua bangin siampipa in ama adingin kilemna bawlsak dinga, amah a siang hi ding hi. Ahi hangin amah zawngin tua zah a piak zawh kei leh ama ading kilemna bawl nadingin a kivei ding mawhna hanga biakna in tuuno a pa khat, an tawh biak nadingin sathau tawh a kibawl an nel lawh khat le sathau bingta khat pia dinga, vakhu nih ahi a, kawlvakhu no nih ahi zongin a piak zawh bangbang pia ding hi. Khat pen khialhna hanga biakna hi a, khat pen khialhna hanga biak nading hi a, a khat pen meihal biak nading ahi hi. A ni giat ni-in amah in Topa mai kikhopna buk kong siampipa kiangah amah kisiangthosak nadingin tuate paipih ding hi. Siampipa in mawhna hanga biakna tuuno le a sathau bingta khat la-in vei-a biakna in Topa mai-ah tuate vei ding hi. Amah in mawhna hanga biakna tuuno go ding hi. Siampipa in mawhna hanga biakna in tawm khat la-in a kisiangthosak ding mipa taklam biltep, a taklam khutpi le a taklam khepi nuh ding hi. Siampipa in amah mah veilam khut sungah a sathau kim khat sung dinga, a veilam khut sunga om sathau tawm khat a taklam khutme tawh Topa mai-ah sagih vei theh ding hi. Siampipa in ama khut sunga om sathau tawm khat a kisiangthosak ding mipa taklam biltep, taklam khutpi le a taklam khepite mawhna hanga biakna si a kikoihna munah va nuh ding hi. Siampipa in a khut sunga om lai sathau teng a kisiangthosak ding mipa ading Topa mai-ah kilemna bawl nadingin a lu nilhsak ding hi. Amah in vakhu hitaleh kawlvakhu no hitaleh a piak zawh bangbang pia-in, khat pen khialhna hanga biak nading, a khat pen meihal biak nadingin an a biakna tawh piakhawm ding hi. Siampipa in a kisiangthosakpa adingin Topa mai-ah kilemna bawlsak ding hi. Hih pen phaknanna a vei a kisiangthosak nadingin biakna a pia zo lopa adingin ngeina ahi hi, a ci hi. Topa in Moses le Aaron kiangah, note adingin kong piak Kanaan gamah na om ciangun note leitang ah inn khat sungah phaknanna kong tunsak ciangin, inn neipa pai-in siampipa kiangah ka inn sungah natna nam khat a om ding tawh kibang ci ding hi. Tua ciangin inn sung a omna khempeuh a nin hi, a kicih khak loh nadingin a natna a vel dingin siampipa pai ma in. Amaute in tua inn a na hawmsak nading uh thu pia ding a, tua khit ciangin inn vel dingin siampipa pai ding hi. Amah in a natna vel ding hi. A natna pen tua inn kawm tungah omin a hing mel ahih kei leh a san mel na pua in tua natna kawm maitang sangin a thuk zawk tuak leh inn sung panin inn kongah siampipa paikhia ding a, ni sagih sung inn khakcip ding hi. A ni sagih ni-in siampipa hong pai kikin en ding hi. Tua inn kawm tunga a natna a kizelh leh natna a banna suang lakhia in khuapi pualam a nin mun khatah a paipih nadingun siampipa in thu pia ding hi. Amah in a inn sung kimkot kiatsakin amaute in a kiatkhiat a kizutna themte khuapi pualam a nin mun khat ah bua ding uh hi. Tua ciangin amaute in suang dang la-in tua suangte omna munah koihin amah in zutna dang la-in tua inn zut ding hi. Amah in a suangte lakhia in a inn khat in a zut khit ciangin tua inn sungah natna hong suah kik leh siampipa pai-in en ding hi. Inn sungah a natna a kizelh leh tua pen inn sunga om a lauhuai phak natna hi a, tua inn a nin ahi hi. Amah in tua inn a sing a suang le inn a kizutnate khempeuh phel ding a, khuapi pualam a nin mun khat ah tuate puakhia ding hi. Tua tham loin tua inn a kikhakcip sungteng a sungah a lut mipa a nitak dong a nin hi ding hi. Tua inn sungah a lum mipa le an a ne mipa in ama puante sawp ding a, ahi hangin siampipa hong pai-in a velah a inn a kizut khit ciangin inn sungah natna a kizelh kei leh tua ciangin a natna dam ahih manin siampipa in tua inn siang hi ci-in gen ding hi. Tua inn siangthosak nadingin amah in vasa neu nih, tantak sing le a-au sankhau le puknah tawh lakhawmin beel sunga kikoih tui luang tungah a vasa khat go ding a, tantak sing le puknah le a-au sankhau pen a vasa hing tawh lakhawmin tua pen a kigo vasa si le tui luang sungah diahin tua inn sagih vei theh ding hi. Tua bangin amah in vasa si tawh tui luang tawh a hing vasa tawh tantak sing le puknah le a-au sankhau tawh a inn siangsak ding a, vasa hing pen khuapi pualam gamlakah khahkhia ding hi. Tua bangin amah in tua inn adingin kilemna bawlsak ding a, tua inn a siang hi ding hi, a ci hi. Hih pen phak natna khat peuhpeuh tawh kisai-in ngeina ahi hi. Cithak tawh kisai puantung hitaleh, inn sung hitaleh, a om phak natna tawh kisai a bawk hitaleh, meima hitaleh, a tuam pian khat peuhpeuh tawh kisai-in bang hunin nina, bang hunin siang hiam ci-in lah nading ahi hi. Hih pen phak natna tawh kisai ngeina ahi hi. Pumpi panin nin paikhiate. A lian 15na. Topa in Moses le Aaron kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in, pasal khatpeuh a natui a paikhiat ciangin tua a paikhia a natui pen a nin ahi hi. Amah a ninsak a natui paikhia tawh kisai-in ngeina hih bang ahi hi. A natui a paipai a, a khawl zongin ama sungah nitna mah hi veve hi. A natui a paikhia mipa lupna le a tutna peuhmah a nin hi ding hi. Ama lupna a lawng peuhmah in a puante sawp ding a, amah mah tui sungah kisilin a nitak mateng a nin hi ding hi. A natui a paikhia mipa tutna sana khat peuhpeuh tungah a tu mi peuhmah in a puante sawp ding a, amah mah tui sungah kisilin a nitak mateng a nin hi ding hi. A natui a paikhia mipa pumpi a lawng mi peuhmah in a puante sawp ding a, amah mah tui sungah kisilin a nitak mateng a nin hi ding hi. A natui a paikhia mipa in a siang mipa tungah cil a siat leh tua pa in a puante sawp ding a, amah mah tui sungah kisilin a nitak mateng a nin hi ding hi. A natui a paikhia mipa a tutna tutphah khat peuhpeuh zong a nin hi ding hi. Ama nuai-a a omna khat peuhpeuh a lawng mipa pen a nitak mateng a nin hi ding hi. Tua bang na a pua mipa in a puante sawp ding a, amah mah tui sungah kisilin a nitak mateng a nin hi ding hi. Huan ah tui a paikhia mipa in tui sungah a khut sil lopi-in a lawn mi peuhmah in ama puante sawp ding a, amah mah tui sungah kisilin a nitak mateng a nin hi ding hi. Huan ah tui a paikhia mipa in a lawmpa in a lawn lei tawh kibawl um le belte kisukham ding a, sing tawh kibawl kuang le kelte ahih leh tui sungah kisawp ding hi. Huan ah tui a paikhia mipa in a tui a kan ciangin a kisiansak nadingin amah in ni sagih sung ngak ding a, tua ciangin a puante sawpin tui luang sungah a pumpi sil ding a, a siang hi ding hi. A ni giat ni-in amah in vakhu nih ahih kei leh kawlvakhu no nih la-in Topa mai kikhopna buk kuangah pai-in siampipa tungah tuate pia ding hi. Siampipa in tuate khat khialhna hanga biak nading le a dang khat meihal biak nadingin pia ding a, huan ah tui a paikhia mipa adingin siampipa in Topa mai-ah kilemna bawlsak ding hi. Mi khat in huan ah tui a teh leh amah in a pumpi khempeuh tui sungah sil ding a, a nitak mateng a nin hi ding hi. A tungah huan ah tui a tukna puan le savun peuhmah tui tawh kisawp ding a, a nitak mateng a nin hi ding hi. Pasal le numei a lupkhawm khit ciangin amau tegel tui sungah kisil ding uh a, a nitak mateng a nin hi ding uh hi. Numei khat in nin a neih ciangin ni sagih sung a ninin om ding a, amah a lawng mi peuhmah a nitak mateng a nin hi ding hi. Amah a nit hun sungin a lupna le a tutna peuhmah a nin hi ding hi. Ama lupna lawng peuhmah in a puan sawp ding a, amah mah tui sungah kisilin a nitak mateng a nin hi ding hi. Ama tutna lawng peuhmah in ama puante sawp ding a, tui sungah amah mah kisilin a nitak mateng a nin hi ding hi. Ama tutna ahi lupna hi ta leh, na khat peuhpeuh hi ta leh, mi khat in a lawn ciangin a nitak mateng a nin hi ding hi. Pasal khat peuhmah tua nu tawh lumin tua nu ninna ama tungah a om leh ni sagih sung tua pa a nin hi ding a, tua pa lupna peuhmah zong a nin hi ding hi. Numei khat in ama nit hun hi lo napi-in ni tampi sung a si a suak ahi a, ama nit hun sung khengin nin nei-in ahi zongin a om leh a nin neih sung khempeuh ama nit hun sung mah bangin a nin hi ding hi. Ama nin neih hun sung tengin a tutna khempeuh zong a nit sungin ama lupna tawh kibang ding a, ama a nin ahih mah bangin a tutna khempeuh zong a nin hi ding hi. Hih nate a lawng peuhmah a nin hi ding a, a puante sawpin amah mah tui sungah kisil ding a, a nitak mateng a nin hi ding hi. Ahi hangin tua nu a nin a bei zawh ni sagih khit ciangin a siang hi ding hi. A ni giat ni-in tua nu in vakhu nih ahih kei leh kawlvakhu no nih la-in kikhopna buk kong siampipa kiangah tuate paipih ding hi. Siampipa in khialhna hanga biak nadingin khat pia-in meihal biak nadingin a dang khat pia ding hi. Siampipa in ama nitna hangin Topa mai-ah ama ading kilemna bawlsak ding hi. Amau laizanga om ka biakbuk ninsak kha le uh amaute in sihlawh ding uh ahih ciangin, tua bangin note in Israel mite amau nitna panin siangsakin na kem ding uh hi, a ci hi. Hih pen an a tui a paikhia mipa ahih kei leh an a tui teh-in tua tawh mi nin a suakpa adingin ngeina hi a, nin a neinu ading zong ahi hi. Hihte pen pasal an a tui a paikhia mi, nin nei numei le a nin neih sungin numei tawh a lumkhawm mipa ading ngeina ahi hi. Tua ci phot ni, a kik ciang 16na ding maw?